Samaning ulun. Ing Paduka Betara Hyang Mami. Mung ring Sang Sida Kakuruhan. Lamakana ing ulun tan katamanan upadrawa muang tulah pemi. Dirgayu semanas. Mapan. Wani cinaritakena daging ikanang tatwa purana. Mung sang sampun amoring acintya. Kramanikanang Arya Bebot. Mapan. Tiang dina kunang lawas ira. Kriana Gajah Mada dateng ing Bali Puri. Atian nuta tekapira Sri Aji Kalagemet. Mari tiaksakena sapunira nira Dalem Bedulu. Sri Astasura Ratna Bumi Banten ngaranira. Ari kekriana Gajah Mada temu tangan lawan anak ida duka kedalan. Wang pinelar siluk sakarini. Anak-anak lagi sing ngarani jamu. Sedeng ya agirang ngabau rasa lawan sesamanira. Arisda, boy jamong mamang. Dateng puak ibunira eluk sekarini. Amerih anake wawang angucap sira. Ngabang wetan mijil Hyang Aruna. Uduh, cening-cening jamong. Waluya kemang adnyanan méméné anaké. Sawiréhné suba tengai, tamis-tamis perebata Ida Sang Hyang Surya cening. Jalan-jalan jani cening, suud moné maplalian, medar-medar malu mulih cening. Singgih mémé. Titiang mangiring Singgih mémé. Duaning titiang taler sampun seduk pisan ngiring-ngiring sané mangkin kawitin-kawitin budal mémé. Nah, cai timpal-timpal jamong pada makejang, kemudah kelautang mulih. Méh-méh suba makelo reraman cainé pada nganti jumah, suud monto maplalian, mudah malu mulih mo. Singgih, yaning asapunika titiang, titiang mapamit riin. Ari mangkana pamagel luk sekali patekane anak ira. Caritane aring tengah ing awan. Anu pati lawan anak bumi berikan. Sawetne Arjita tuasika tan payan. Ngulanguning pisan, ngulanguning pisan. Tingkahnyane Sirip ja tusing jadug pakéwuh, rasa duka. Di carang kayuné ia pada makecos, macana tuah mula pakaryan Sang Hyang Widi. Tayung, tayung. Ya rika tesira yayah ikang paksi, winih pangan riana kira maka. Ya rika sira jamu muang ipun ira sadakala lumaku. Utuh cening, cening-cening jamu. Tutu cingak-cingak punyan kayune pada majar-jar-jar-jar cening. Singgih meme, wiakti, wenten sane senek, wenten sane jegjeg meme. Nah, ento subuhane patut tulad cening anggon sesuluk di paukudane cening. Yan ia punyan kayu, yan suba ia prasida jegjeg, keweh nyene beburon bakal meneh, keto nyen masih cening manusa. Yan Yan suba cening pageh ngaba awak nglarang kadarman ento, kéweh gegodané bakal teka cening. Singgih mémé, dumadak prasida titiang nganggé punika tetulada ring sajeroning sarira. Ariwus nian mangkana, antian kascarya. Sira jama mulat rika kanané kanang paksi. Irika kua sira atakuan lawan ibu dira. Aduh cening, men-men kéngkén dadi cara anak lén-lén sebeng cening. Mémé, dados tumbén mangkin titiang nepukin kedis ngangobin pisan. Kedis napi punika wastané, mémé? Wénten sané cenik-cenik, wénten sané gedé-gedé, mémé. Uduh, cening-cening bagus. Ento sing jada lén madan kedis atak cening. Ané gedé to tuah reramané, ané cenik-cenik to tuah pianakné, kéto-kéto nyén cening bagus. Ari wau mangkana antian béda usnanira jamu, mapan menget kua sira lawan salira. Mapan malama kua sira tan uruk lawaning bapa. Atakuan sira jamu nglawan ibu. Singgih mémé. Dados inget-inget titiang tekén awak buka jani. Ngantos kelih titiang amuniki, nénten-nénten titiang uning ring bapa. Sapasira sané ngrupaka titiang mémé? Wiakti, masué sampun titiang nénten naenin ngamanggihin bapa. Lak-lak wiakti titiang, tekén timpal-timpal titiang. Wénten-wénten maosang titiang bebinjak, mémé. Sapasira yuktiné bapan titiangé, mémé? Yan kéto, ja sarat-sarat kayun ceningé, apang nawang, apang nawang bapa. Jani mémé bakal ngorahin anaké melak-melakin madingeh cening. Ané pidan ajin ceningé taén kautus olih Ida Dalem Wilwatikta lakar nyelehin minakadi gumi Baliné. Nah, rikala maan lantas simpang ka Pondok Kahyangan. Kala ditu mémé awor salulut. Awor salulut mémé ring ajin. Kéwala sing ja makelo, sing ja makelo, ajin déwa ada di padukuhan. Buin-buin mawali ka Majapahit, kanti suba ada cening buka jani. Tekaning jani tuara taén rauh buin. Sakéwala sekondén matulak ka gumi Jawa, ada picandané marupa kampuh kadi bodin. Yani akénten, titiang bakal kema, bakal kema ka Majapahit, ngalih, ngalih ajin titiang. Dodoi déwa kema, anak joh tur selak pasih sing ja dadi ban cening bakal. Nah, yan mula sangkaning sarat keneh cening, jalan-jalan uningang malu tekén kakiang. Ya, dukuh kadangan. Yan sedeng mawas rikang sapuasraga. Ngriawana. Mriati putra. Ascarya sira dukuh kadangan mulat lawan ranakira luk sekarini wus parabda. Anak, nanak luk sekarini luir cunda manik sira rama ya bapa bukita. Men menapa ané ngrana yang dadi lén semitan cening? Yan ninargama yang bapa, luir Sang Hyang Surya sinaput dening mega reng-reng nisura tanpa téja. Apa mirib ada sebeteng di ati cening? Singgih bapa, yan indik punika wantah madaging pisan. Duaning puniki utun bapa ipun i jama. Nagih ngentap gumi Jawiné, tangkil ring dané Kriana Gajah Mada, bapa. Aduh! Rare luir jiwatman sira tuayakta. Saja-saja cening nagih kemeng ngentap gumi Jawané saja. Yan dadi Idih Kakiang da, da cening kema nati. Sawiréh gumi Jawané joh tur selat pasih. Kanggoang, kanggoang jalan-lan dini malali, da ja kema tangkil tekén Dané Kriana Gajah Mada. Singgih Kakiang. Diastuké punika doh selat pasih. Yan sampun sangkaning sarat, sané doh punika mawastu baak Kakiang. Duaning sarat manah titiang, mangda polih kacunduk ring bapan titiang. Malih pidan titiang jagi naurutang. Duaning sangkaning dané ngrupaka titiang makawining prasida titiang ngamangguhin galang sakadi mangkin. Nglekadang titiang ka jagaté, jaga mlajin sané mawasta darma, ngrarung sané kinucap adarma. Cening, cening jama, yan akéto dalem-dalem saja paminek cening. Nah, yan suba saja sarat nyén kenek cening, bakal kema ka gumi Jawané nak lautang-lautang. Sakéwala, ada bedik pateket Kakiang yané patut bakal ngisi cening. Kénkén kéto. Sawiréh bena bakal ngentap gumin anak lén. Patut cening bisa ngaba awak, kénkén drestané minakadi tata krama ané majalan ditu di Jawa, toto nyén patut anggo cening. Da nyén cening nyapa kadi aku. Buin besik ngraos ané patut plapén. Sawiréh makejang sangkaning raos nyén to tekané cening musuh masih uli raos. Nyama braya kanti suitrané to masih uli raos. Ayua kita mojar ginawé karna sula, da nyén cening bakal ngraos nyakitin kuping anak, kéto-kéto nyén cening. Buin besikné tuah ja cening masih patut bakal mayah utang kén rerama. Mapan prayojanan ikang anak gumawe pakon sirang bapa, kéto-kéto nyén satné cening. Sakéwala sekondén cening majalan. Pradé cening sap di jalan, da-da nyén cening bakal takut matakon, dumadak ada anak asih suéca ngorin cening genah Dané Kriana Gajah Mada, kéto-kéto nyén cening. Singgih, singgih Kakiang, yaning asapunika dumadak labda karya pajalan titiang. Nah, cening-cening Luh Sekarini, sawiréh sing ja dadi pungelan nyén kenek ya jamong bakal ngentap gumi Jawané nah, lautang tabang. Pican Dané Kriana Gajah Mada ngunikapin cening, anggona bukti tangkilé kema. Singgih Bapa, yan indik punika bangyang-bangyang titiang, malinggih-malinggih Bapa ring payogan Bapa. Nonak lautang-lautang bang cening. Butuh cening jamong. Néné apa pican dané cening. Singgih mémé titiang mapamit. Moga-moga prasida titiang ketemu. Nah lautang-lautang majalan cening. Néné tah lautang apa? Pican Dané Kriana Gajah Mada nguni anggon bukti melah kén pang sing ilang cening. Singgih titiang mapamit, titiang mapamit mémé. Aduh, kang jambong Ranu Cenik. Tusing nawang dija genah dané kriana Gajah Mada. Uruh ring aran tan uruh ring rupa. Singgih Ratu Sang Hyang Widi. Suryan punika dambuk Paduka Betara. Mogi-mogi pun kaselametan Ratu. Oh, mantiakena kunang carita. Caritanan kakueting manggala perang, yan sedeng mintorakena paraman perang. Wih, Déwa Ratu. Kapinawa, kapinawa pisan panjak-panjak ané kriana Gajah Mada. Sedeng minton karaman. Wénten sané nunggang kuda, wénten sané ngadadali, wih, Déwa Ratu nganggo pisan. Irika sira jamong sampun praptaning sabda pangasaryan Wilwatika. Sira tumujeng alungguh ring luhuring sila. Kasaryang sahananing waduanira kriana Gajah Mada riwus tumon, i jamong alungguh ring luhuring watu. Cih. Wéh, wéh, wéh. Tutu cai anak cenik. Do, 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 ditu negak, do, ditu negak. Batu tenget, do. Yan pradé uning angotekin ané nuénang batu nemu mati, cik. Koma makaad, makaad. Bani ngedikin mati sing adénang kaadeng ibu nah kéto. Yan suba iraga ngorin, cepok duén orin jak prasida makaad, nyén bani ajaniané dini di Wilwatikta. Cih. Apa gaé bin jelemané ditu negak? Péh, Ratu. Sajan Déwa Ratu bengkung jemu makaad, makaad, mo. Nyak ya makaad ning guni, panyidang cai slamet. Yan seduk basasan nasi deh paning di negak. Aduh, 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 aduh. Wéh, mara tundén kéto. Eng bungut beneh-beneh jago. Tuh. Nah, ragané jani pahlawan. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, kanti mapiak kulit lima gugut. Aé ngrangap giginé. Warius mangkana adian krodosan ané wadu-wadu. Ngraritan rumasing awak. Jatma désa lintang dusun. Uli dija cai bagus tanpa ada Uli ja cai mawantun. Aja ngawi ingsun nerang, yan mabudi nu maurip. Sakaya. Saksana kroda sareng wadwa pesamu piaran abayang-bayang ramane. Wih, aduh, mencak-mencak ya jambek. Jero-jero pada makejang. Mungkin kawisayan jero né lawan jambek lawan. Aduh, kapéra baé. Aduh. Tuadah kori kalaning baya atur nian madoh amane. Oyong, oyong, oyong. Nyama braya padem kejeng tegaring oyong. Jalan takon ia malu. Wah, wong rare cai. Apa kranane cai bani negak dini di duur batu, cai bakal kija? Singgih jero makasami. Rauh titiang mriki, titiang mamanah tangkil ring Dane Kriana Gajah Mada jero. Wah, yan keto ja keneh caine jalan, jalan jani tangkil, bena bakal ngatin cai. Enak tut uri ri pamagene ulun. Sang Inuyara. Sampun beli banget minakadi mamuji-muji sikian titiang. Sakéwala kéné, Adi. Sawiréh beli dina jani makingkin tangkil ring puh padan Ida Betara Dalem. Melah-melah inadi jenek di puri, Adi. Singgih beli, yén asapunika durus kawit jagi tangkil ring Ida Betara Dalem. Oh, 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 oh. Aliwara prasama. Enak ning kéné apedek lawan siring ulun. Mapan ulun kue praya nuju raja. Kemit-kemit jayane. Singgih Gusti. Yan indik punika Pang Hyang titiang ngemit Ida Yari durus-durus pamargi sampunang sumenia ring pakayun. Wadi wau mangkana ascarya sai sini kanang karang kebatian. Mapan aku eking wadua yan pedek lawan sira. Singgih Gusti Ayu, pidaging titiang mamitang lugra. Duaning puniki wénten wong rare jagi tangkil ngangken okan Ida Iraga. Uduh, cai panjak padem kejang. Yan kéto buka pamunyin cainé, tundén-tundén ia mai. Singgih yan asapunika titiang sairing. Singgih, jero-jero sang anerwening puri. Mamitang lugra titiang purun nunas. Singgih. Sang anerwening puri. Pidaging titiang nawegang purun-purun nunas. Ring dija, ring dija magenah dané Patih Gajah Mada. Duaning sampun masué titiang ngati-ati ngruruh minakadi. Duaning bedak manah titiang mangda prasida kapangguh ring dané jero. Ring dija, ring dija dané magenah jero? Ari mangkana karoda nira Gusti Ayu. Ih, cai jelema cenik kéngkén, kéngkén, kéngkén. Duh, nu barak, nu barak paban cainé. Suba bani langgana ngangken dané kriana Patih Gajah Mada reraman cai kéto. Nyén-nyén kadén ci kriana Patih Gajah Mada, nyén kadén ci to. Dong Déwa Ratu pongah juarin cainé. Saksana. Wang abar-abar karodané Gusti Ayu. Luur nian. Sampunang, sampunang. Inggih, Gusti Ayu, sampunang, sampun wirasa ring anak alit. Yan moné pelikipun nyén-nyén bakal matanang wilang. Nyak-nyak cai makad uling Gusti. Yan moné gedé pelih cainé. Uli mangkana karodané Gusti Ayu. Dadi dateng sira Gajah Mada yan malatkara setia. Adi, neng, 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 oyong, oyong adi malu. Néné kénkén dadi adi wirasa tekéning anak cenik. Nyén-nyén sujatiné ané cenik né adi? Singgih beli. Makawining titiang purun wirasa ring rariné puniki. Duaning ipun ngangken-ngangken okan beliné. Oh? Anak cenik ngaku pianak beliné. Wah. Iya anak kéto alunguh-alunguh adi. Depang beli bakal mari tiaksang nyén-nyén sujatiné rariné né. Singgih beli. Yan asapunika titiang sairing. Durus-durus paritiaksin jatmané punika beli. Éh, cai jelema raré, nista tanpa bawa rupan cainé ngaku okan dané kriana Gajah Mada. Oh, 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 oh. Waduh, bersama. Kadang-kadang rariné apang eda dini di puri Ngrokada. Bangyang-bangyang titiang sampun doh, sampun doh antuk titiang, mék-mék nénten prasida jagi tangkil malih. Yan mangkana mula-mula kita bakti lawan Gajah Mada. Aduh. Aji, Aji Gajah Mada. Titiang, titiang wantah putran Aji, Aji. Ih, cai waduh. Ngorahang suba joh tekaning buka jani buin prasida teka. Nah, nah, nah. Kemutah ya kareng buin. Apang té nyepungin minakadi kawibawan benané. Yan indik punika bangyang-bangyang titiang. Saksana. Wah. Waduh, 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 sang apa? Oh, apa dinasa dintu? Wali wau tuman ana bebet ring madyané kang raré kascarya sira kriana Gajah Mada. Sih. Néné kénkén cara kampuh. ané taén baang I Sekarini di Bali. Yan sing pelih ban méh-méh pianak pagelan bakat tiang. Nah, paling melah bakal takonang bena. Wong arari. Nyén-nyén mémén cainé uling dija cai, makawinang bani ngangken pianak I Gajah Mada. Singgih Gusti, titiang puniki wantah saking Bali Pulina. Mémén titiang I Luh Sekarini, Gusti. Aduh! Jeneng bagus pianak bapa, pianak bapa. Ampurayang, ampurayang bapa. Adi, adi, adi ayu, sampunang adi salah tampi tekéning beli. Lema ané cenikné tuah pianak beliné adi. Duk patemon beli ngajak pianak Dukuh Kedangan ané madan Luh Sekarini, duk beli maritiaksang gumi Bali Pulinané. Mumpung adi tan prasida ngadakang pianak, pakayun beli bakal meras, ia bakal nganggon pianak men-men kénkén-kénkén adi-adi. Singgih beli, yan asapunika sakadi pakayun beli. Wantah madaging pisan, mangda wénten glantingin titiang pungkuran, nyupat katuan titiangé beli. Wah, pianak kéto sedeng melah, sedeng melah. Nah, cening jamong I Déwa. Sawiréh bapa prasida kacunduk kalawaning cening, mawit pebedané ada di bangkiang cening. Jani cening apang tatas nawang, bapa bakal nyedidiang. Ané madan bebed sing ja ada lén amed cening, ané madan amed sing ja ada lén tegul. Tetujon bapané awor salulut kalawan mémén cening Luh Sekarini, sing ja ada nyén mawit sangkan nyalana kita nuukin indria sing ja ada cening. Pakayun bapa bakal negul Bali Pulinané. Apang nyidang mabesikan kalawan Jawané. Sawiréh uling malu suba pakayun bapa bakal mesikang Nusantarané. Sakéwala, sawiréh bapa kacunduk kalawan cening mawit sangkan bebed, uling jani suud cening madan I Jamong, adanang bapa cening I Arya Bebed. Nah.